Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó añárar Kaladai Media News Group or murubbi ókkol? Acá gorí bála asó buliyóre. Ehón Iran ar Israelor mamala yián din bor din beci hóraf ói zaitté endilla dehá zar. Enti Donald Trump e zeto domki de, onti Iran e eto beci mare. Donald Trump e de asé enti domki de, in Iran e de asé fatta uddá no dehá zar de. Din bor din beci hoile beci mare. Te ehón dekí de mumikká hóraf ói aiyér de, zeto hoto gom ói aiyér de endilla dehá no zar. Honi ki de asé, lorai yiánoré tíya goríbar mutallek báfa sinta zona gorér duni torfe, dehá zar de, buzón né? Yiánor maze zodi Amerika lami aiyér de óile aró beci hóraf ói zaibo, aró beci hóraf ói zaibo. Iranor hotá mozin, buzón né? Te eçé ekkán hotá beci báfa foré de, ossé zodi Amerika lami aiccé de óile, Amerika no faille hámaha atom bom maribo, nuclear estemal goribo. Toi buzá foré de, asól báfa sinta gora foré de, Iranor torfe ziín dec ókkole de asé sáñt dibo hoór. Amerika lami aile e dec íne Iranore sáñt der né, sual óiye de yián. Ziín Iranor fisé, Iranore tula diyóre de asé, hodún hotá hoóra dec hodún, enti Rus, enti de asé China, enti hokkán dec, ziín de asé Iranor fokkór, ir hotá hoóra. Te Amerika lami aile íne sáñt der né, sual óiye de yián. Zodi no der de óile ham beci hóraf óibo. Beci hoile beci hóraf óibo. Bana sirif Iran nolla no. Aró baki de asé Islam doulolla buliyóre aró beci hóraf óit fare. Te baral Allah ye hefazot gorouk. Rosul sallallahu alaihi wasallam e hoiyé yián hoiyóre leikké wa. Te Yuhudi loi de asé lorai óibo, tuáñra lorai goriba. Yuhudi ókkol de asé dáibolla emni dáibo, ítara dáibolla zaga no faibo. Yahá tok ke fattór sóre luwai táile fattór íba yuddó dahái dibo. Yuhudi ókkol loi lorai óibo, lorai íbar maze Yuhudi ókkol eén dáibo, fattór sóre luwai táile fattór uddó dahái dibo. Yián maze leikké de. Toi inde Rosul sallallahu alaihi wasallam e yar 1300 bosór, 1400 bosór age hoiyé de hotá, inde ódode mozin ói zaiyér, Allah, Rosul sallallahu alaihi wasallam e hádis córif maze hoiyé de hotá óibo yián. Toi endilla mozin de ódode ói zaiyér dehá zar wa. Toi e lorai íbar maze de asé, Irane hísabe gorí aiyér, añáttu de ódode, eçé leikké de mozin óibo hon lager. Eçé leikké de mozin óibo hon lager. Kiyólla Donald Trump e de asé, añára domki der de, eçé sáñt no der. Zodi sáñt diyé de óile, Iran e yar age hoiyé. Añí ziín ya marir, iín example marir de. Iín asól gín no marir. Zodi Amerika lami aiyé de óile, añí asól gín estemal goijjum. Asól gín estemal gorán mani beci lamba. Iín toba, toba gorí felaibo. Ítara sai no táibo. Tóile iín hondilla hálot mumikká? Allahu alam, hoi no fari. Hálot beci hóraf dehá zar. Allah ye baral fura Rohingyar óite fura duniyar musolmanore Allah ye hefazot gorouk, incállah, biiznillah, ar bainde dua goijjó. Toi ehón añárar koum beggún hóraf ói giyé de hétolla Allah ye decóttu foijjonto nela diyé de hotá no buzó, decóttu de nela diyé de hotá no buzó. Hé? Yián añárattú buzá foribó. Toi ekkána gorí sobor goró, Allattú mago, duniya yián hár? Sobse foila añí onoráre yián hoiddi. Zedún duniyair mazé, kúlor mazé insán moklukat asé, beggúnolla tó duniya yián banaiyé no? Mogor héçe bútore hás honnúa? Hás honnúa? Musolman, mumen, ítaralla buli óre duniya yiánore Allaye sísti goijjé de, banaiyé de emtahanolla. Kafer, mucrik bezún asé, beggún. Baf Adamor híntun bái bái. Toi din loiyóre forok ói giyói dibo. Din zettót forok ói giyói goi, bái báittú juda ói giyói goi. Din zettót forok ói giyói, zaga ekkánottú dusra zaga ma foóñsi giyói goi. Ítarar zaga óilde jahannom, añárar zaga óilde jonnot. Toi añárattú musolman bana foredde, mumen bana foredde. Mumen boniyóre añára kibáfe jonnot loiyum, kibáfe Allar hókum maniyum, yián añárattún híyan ekin ana foribó. E hotágan ekin ana foribó. Allaye hoódde honó din, "Inna ad-dina indallahil Islam." Din Islamore Allaye ki goijjé de? Kobul goijjé de. Ar hodún din manar din honó kobul no goré. Te hétolla báiyain, onora na mainno óiyo, Duniyair manúic beggún eddíkka óli óggoi. Allaye zodi Iran zodi eddá hottú ódde óile Iranore zitaibo, Iran de asé incáallah. Zodi tará zodi imandar ódde óile, imandari de taráttu dahá zar, imandar ódde óile tará zitaibo incáallah. Aññí onoráre aijja cóli zodi hoóidde yían yad rakíba. Hotá buzón né? Musolman sáñt nodók, híbar fúañti Allaye kaferoré sáñt diya faibó. Tuáñra añárar imanoré mozbut goró. Tuáñra añárar imanoré mozbut goró. Allaye tíaite hoiyé dé. Allaye hoódde tuáñra faiba de no, tuáñra izzot faiba de no, tuáñra de asé ki dec faiba de no, tuáñra hókumot faiba de no, aññí diyum dé. Allar uore tawakkul goró. Allaye zitaibó dé. Tóile musolman hótom goronor mane ki? Beggúnottún duniyar ziín hósara asé híine beggún musolmanore hótom goríbolla saádde. Musolman ziín niki kafer ói giyé goi, kaferor sáñt der hítara kafer. Musolmanor hélaf gorer hítara kafer. Hítara zeto hoibó hoók goi, zeto siyasot goríbo, beggún battal, batel. Hétolla Allar waste onorár torika insaf gorí félai do, oinno niyot félai do. Allaye gorí fare de yíanor uore iman ano. Allattú mago, decór mazé yó, Arkanor zominor mazé yó, alhamdulillah. Allaye de asé, Arkan Rohingya Salvation Army liyóre Arkanor zominoré muzayin goríbo, foór goríbo, dec banaibó, koum banaibó, incáallah. Eçé bútore fathi, mathi, foicá, moicá, nan diyóre, bizines, foicá loi besa kina gorér, híinore zintú fai híintu hótom gorí félo. Mari no félaile át ekkán ekkán haçi félo. Añára théng ekkán ekkán haçi félo. Onorá aziya de asé no mari no mari. Tuáñra aziya tuáñra sáñza nodi nodi. Aziya eddúrot aiccó diya. Tuáñrar gaa uore uiththó saádde. Hétolla sesúra asárar mazé sesúra uiththíle sesúra basí féla foré de hoi faro na? Héndilla nafak ókkol ziín ki asé, íinoré basí féla foribó. Zedin baiccí óibo, hédin tuáñrar dec, tuáñrar zomine tuáñrare dhahaibó. Wallahi azim, Mogoré mara no foribó. Bormaré mara no foribó. Yían Bormar zaga no, Mogor zaga yó no. Yían Rohingyar zaga. Rohingya hoó de íba Arkanot táir ansa. Yíanor uore iman ano goi. Gulami hotá no hoiyó. Bout maincé guruf bátor mazé age de asé, bout dhila gorí óre hotá hoitó. Ziyóttu na sur bodmac ókkol baijjé ze sáñte sáñte nera di félaiyé, híine sur bodmac fúañti ham goródde manúic híina. Híine yá hotá no hoó gurufór mazé. Kiyá tará besa kina gorí no fare na? Hétolla bout dhila manúic ókkol asé. Íinoré onoráttun sáf sáf gorí óre zani luwa foribó. Honnúa hondhila manúic, honnúa ki manúic, hósara manúic, honnúa bála manúic, iínoré forók gorí óre, Ruáingga honnúa, Ruáingga no sáadde honnúa, ziín gulam honnúa, tabbe honnúa, iínoré onoráttu sáf gorá foribó. Zodi zeén sáf goríba, fak óiba, wallahil azim zomine tuáñrare dhahaibó, tuáñrare dhahaibó. Bormattú diya no foribó hók, Mogottú diya no. Mog hodún gulam báca, hítararé de asé ki na hoó, Rekain pirini banai diyóre, eé? Tuáñra añáráre zulum goríbolla lagai diyé dé. Tará zulum gorí tuáñra añáráre hótom gorí faijjé né? Honódin no faribó. Kiyá, yián de añárar zomin. Añára malek, añára zominor malek. Tuáñra gulam boniyóre, koumoré bisi bisiyóre, aijja koumoré de asé decsára koum ecsára banaiyó dé. Hétolla ziíne gulam banaibólla sar, ziíne dec no sar, híinoré zintú fai híintu hótom goró ekkán asé dé amol, ar honó amol nái. Moge zodi seder beder goródde zintú aiccé híintu híane ficí félo. Ekkána gorí dóri ri no diba. Híine sák gorí mori faro, fúçi faro. Moge zodi tuáñra mukabela goródde ficí félaiba, fúrai giyé goi. Hotá eddúr aiccé diya, baittar mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.